Merhaba arkadaşlar. Eğitim serimizin 3. videosuyla devam ediyoruz. Şimdi bu videomuzda silindir yani piston parametrelerini tuttuğumuz bir klas oluşturacağız. Ölçüleri tasarım üzerinde göstereceğim size. Şimdi öncelikle bunu bir aşağıya alalım. Bizim burada kataloğumuzda bu şekilde ölçüler var. Pistonun ölçüleri var. Böyle bir tablomuz var. Burada diğer bağlantı tiplerinin ölçüleri var, tabloları var. Şimdi ben bu tabloları zaten Excel ortamında hazırladım bu şekilde. Buradaki ölçü isimlerine uyarak tasarımda da aynı ölçüleri kullandım. Zaten bu ölçüleri yapacağız. Veri tabanına ekleyeceğiz. Bunları veri tabanından çekeceğiz. Şu şekilde şöyle tasarıma da bakacak olursak, mesela şu orta borusunu açtığımız zaman burada mesela silindir çapı, işte ne demişiz ölçü ismine, bor demişiz veya buraya D4 demişiz, D5 demişiz. Ben zaten size bu tasarımları atacağım için siz bunları incelersiniz. Buradaki isimlendirmeleri aynı buradakiler gibi yazdım zaten. Şimdi buradaki ölçülere göre biz bir tane class oluşturacağız. Aynı bu şekilde yapacağız zaten. Şimdi şöyle yapalım. Proje ismimize geliyoruz. Sağ tıklayıp Add New Class diyoruz. Ve class'ımıza bir isim veriyoruz. Ben şu şekilde silindir ismini veriyorum class'ıma. Daha sonra class'ımızın içerisine geliyoruz. Burada prop yazıp 2 defa tab tuşuna bastığımız zaman bu şekilde kendisi yazacaktır. Prop int id, yani her ölçünün bir id'si olacak burada. Şurada gördüğünüz gibi bu birinci, ikinci, üçüncü. Enter diyoruz. Yine prop tab diyoruz. Burada double tipinde ne vardı? Bor diyoruz. Prop double tipinde stroke diyoruz. Prop diyoruz. Yine double tipinde neydi? A, B, B1. Buna A diyoruz. Şöyle kopyalayalım. B, bu da B1. A, B, B1. Daha sonra D, D1, D3. D, D1, D3. Daha sonra D4, 5, 6, 7. 4, 5, 6, 7. Daha sonra burada bir D7 kör delik demişim. Bunu şeyden dolayı almıştım sanırım. Şimdi buranın bu iç tarafta kalan kısım kılavuzlu olacak. Bu dış tarafta kalan kısım kör delik olacak. Vida geçecek. O yüzden bu ikisini ayırmışım. Normalde ölçülerde öyle bir şey yok da. Bunu ben sonradan kendim ekledim. Nerede kalmıştık? D7 kör delik, L1, L2, L3, L4. Şuna D7 kör delik demişiz. Şöyle L1, L2, L3, L4.
böyle bu şekilde veri tabanından gelen verileri tutacağımız bir class oluşturmuş olduk. Bu videoda bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.